Croeso nôl ato ni. Mae'n wythnos fawr i griced yng Nghymru. Mae'r prawf cyntaf yng nghyfres enwog y Lludw yn dod i Gaerdydd wythnos nesaf. Lloegr yn herio Awstralia yn un o'r gelenaethau hynaf yn y byd chwaraeon. A fel mae'n digwydd, mae tîm Lloegr yn y brif ddinas dros y penwythnos yn dysgu tipyn o Gymraeg yng ngwyl Tafwyl yn y castell. A dyna ble mae Rhodri wedi bod hefyd ar gyfer gwyl Gymraeg arall arbennig iawn. Ydy mae Tafwyl ar y ffordd ac ydyn mae tîm Lloegr ar ei ffordd. Ond mae'r castell wedi bod yn gartre'r iaith Gymraeg yn ddiweddar yn barod gyda gwyl griced yr Urdd yn dod ag ysgolion y ddinas a'r fro at ei gilydd. Ni ar yr ail diwrnod o cystadlaethau ar gyfer ysgolion y Rambarth. Oedd rhyw 110 dyn ni maddo a mae'r un nifer heddi. O'r fro mae dyn ni ysgolion Sant Curig a Sant Barec. Mae gyda ni wedyn ysgol Pencau, Pwll Coch, y Wern. Mae hefyd dyn ni cwbl o ysgolion sy'n dysgwyr Cymraeg, ysgol Whitchurch a ysgol St Joseph's. Fi'n eitha lwcus rili gan bod fi gyda rôl penodol gyda Cricket Cymru fel pencampwr y Gymraeg. Cricket yn gêm gwych fi'n meddwl gan bod e'n cyfuno'r elfen unigol gyda cyfrannu at yr elfen tîm hefyd. Mae pob un yn cael cyfle i batio, bowlio a meisu. Mae mwy o ferched gyda ni'n chwarae yn y bechgyn heddi. Mae mwy o ddiddordeb gyda'r merched yn chwarae criced ar y foment gyda ni fel ysgol. A fi'n mwynhau gweld merched yn dod trwyddo a mwynhau chwarae'r gêm. Dwi'n credu bod ferched yn well na bechgyn. Siwr ddiwrnod i ti wedi cael fan hyn heddi? Hapus. A fi eisiau ennill pob amser. Yr iaith sy'n mynd i ennill wrth gynnal dynodau fel hyn wrth gwrs, ac wrth ddenu sylw ledled Pryden gydag amweliad tîm criced Lloegr dros y penwythnos. Nath e gais ddod rhyw bythefnos yn ôl gan bwrdd criced Cymru a Lloegr. Gan bod nhw lawr yma ar gyfer ei prawf cyntaf cyfres y Lludw, oedden nhw'n meddwl waith nhw ddod i Tafwyl i gael blas o fywyd Cymreig a'i ddysgu bach o'r iaith. Mae'r capten ei hunan yn hanner Cymro, mae mam Alistair Cook yn dod o Abertawe. Felly sdim ryfedd bod fe'n awyddus i ailafel yn ei hunaniaeth. Dydd Sul yma, rhwng 12 a 1, mae yna 12 o'r bois yn dod, felly maen nhw yma am awr gyfa. Maen nhw yn awyddus iawn i ddysgu bach o'r iaith a'i siarad efo cynulleidfa Cymraeg Caerdydd. Fe gewn nhw groeso hefyd, ac mae yna dalent yma yng Nghymru ar sail y gystadleuaeth yma. Roedd yna gyffro pan glywodd y plant bod scouts wedi cyrraedd o Lords i weld sut siap oedd yma, a hefyd pan ddath y celebs i gefnogi'r achos. Mab hanner fi Ralph yn chwarae i Treganna, a just y standard fi'n gweld heddi, bendigedig, maen nhw'n gwneud yn briliant. Fi jyst yn gweld nhw yn cael sport a ysbryd a jyst yn joio cwmni gilydd ac hefyd. Yn siarad Cymraeg. Mae'n gret yn gweld nhw'n siarad Cymraeg, ti'n Maen nhw'n mwynhau dod mas a siarad Cymraeg. Maen nhw'n mwynhau dangos i bobl bod nhw'n gallu siarad Cymraeg, achos y lot nhw ddim yn gallu siarad Cymraeg gyda teulu tu fas i'r ysgol. Mae'r ysgol yn y Bari, a mae lot o blant yn dod o cartrefi di-Gymraeg, so mae'n hyfryd bod nhw'n gallu cymdeithasu a chwarae criced gyda'i ffrindiau yn y Gymraeg. Ni wedi ennill pob gêm ni wedi chwarae, a mae jyst yn really nice i just chwarae criced. Dwi'n mynd i wylio criced yn Stadiwm Morgannwg a dwi'n hoffi chwarae criced hefyd. Fe fydd Bethan a'r criw nôl mae dros y penwythnos heb os mae chwaraeon wastad wedi bod yn rhan bwysig o Tafwyl, ac mae ymweliad tîm criced Lloegr wedi ennill cryn dipyn o ddiddordeb. Mae'r ffaith bod y tîm criced yn dod i Tafwyl yn mynd i ddenu cynulleidfa hollol newydd i'r wyl. Pobl fel Sky Sports News di cysylltu'n dweud bod nhw'n dod i ffilmio. Mae o'n rhannu'r iaith efo pawb a mae o'n chwalu'r rhwystra yna sy'n weithio rhwng y iaith Gymraeg a'r di-Gymraeg yng Nghaerdydd. Felly, dwi'n gobeithio, dim merchar pan maen nhw'n chwarae yn erbyn yr Aussies yn Stadiwm Swaleg, fydd nhw'n gallu defnyddio bach o'i Cymraeg. Iawn i'r fideo!